السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Watukufu, ngani mnikoni message tsayinu ntsashi, yonese namna mndru yako uswali oharimwa train au avion au bus. Ketsubidi mndru yarentsi ye swala, wandru wendji ngwafanyao voyage za hwenda misafara, nge undriha ukana, horla ho dahoni upashe bus na métro hata wende pvo la gare ngorengo 1 heure de temps, halafu wasuli tsena, pvo la gare tsena, ngondo hurenge 1 heure de temps ya sa tsena, hata udjo kondja harimwa train, udje urenge lera ya kamili, randzi pvola, au lera ndraru, 3 heures de temps, 4 heures de temps, hata udjo kenda Paris, au wende Lyon, au Bordeaux, yapvo ngolatso swala, imma dhuhuri, au lanswiri, au magharibi, au laensha. E mndru ngudjo fanyaje, ili mwanadamu yaswali, yatsidjorate. Hauka haina namna lazima mndru yaswali. Haizo, ngotsudjoka ukantsi e namna uliyo yinu, kaitsutsaha wangalie kibla, o mahala wakantsi shahiri shapva uswede namna udjo uswali. Mwenyezi Mungu hamba, "فأينما تولوا فثم وجه الله." Mwenyezi Mungu hamba harimwa Qur'ani, haizo haina mahala udjo upva uso Mungu nge yiho, Mwenyezi Mungu e dhati yahahe ngo harimwa ye arshi, sha henye ilimu no ujuzi wahe nge haina mahala, henye ilimu no ujuzi, sha e dhati ngiyo harimwa ye arshi. Haizo, o mndru swali ngiyo muhimu, mtsilatse, tsokantsi harimwa train upva uso ho kibla, upva uso ho kibla ngoswali, e ngoswalidje, ngani mwelezoni, apvasa yinu wananyasi, dunga uone e namna yabidi uswali oharimwa ye train, utsidjorate ze swala, wakati uwo kunambilwa ka hari kudja swali, sha huswali ndro, bo mwananyasi, tsikadhani unike message tsayinu darasa mbapvi titi, yelezao e namna ya uswali oharimwa ye train, tsokantsi upva uso ho kibla uswali, ngawe harimwa ze avion, ngawe harimwa gari, ngondo msafara mhule, haizo tsikadhani unike ni message tsayinu, ngani mwelezoni, e mndru swalidje. Message ya pvili tsena nimnikaoni, ni namna mndru yako utayamamu, eka mndru ambilwa atsirumie madji, ni docteur ngwandzo utawaze, hwambilwa utsirumie madji, ngodjo kofanyaje, au mndru ngena janaba, au ngena nkudi, hadjwandza yayele, yaswali, naye hambilwa atsirumie madji, e ngudjo utayamamuje, pvanu utayamamu ngizo mbili, ngapvo utayamamu ya uyela, hau utayamamu, ngo utayamamu, utreni uka ngoyelo janaba sha ngo utayamamu, kutsiro madji. Ngapvo ya utayamamu ka ngo tawazo sha ngo utayamamu badala ya utawaza, hauka hambilwa utsirumie madji. Haizo, ngapvo ya utayamamu, yu remplacer ho yela, ngapvo ya utayamamu, ka ngo remplacer ho tawaza. Haizo zo qualité dje bo fundi, ngani mwelezoni, dunga wishiye, e namna ya uswali harimwa msafara, neka ngawe ndziani kudja hundra madji ya utawaza, huzidiwa, ngo wandzo utayamamu, au eka ngawe mwade ufanya opération, au ngawe mwade ziungo hambilwa utsirumie madji, na udjwandza uyele janaba wi uswali, e ngodjo fanyaje, dunga wishiliye e darasa yinu très important, mwipartage wendji waishiye. Dunga e darasa bo wananyasi, ngo, tsangami harimwa ye train, continue, baba sanga mroho pvondze, nikentsi harimwa hiri ho dahoni, nihonese namna udjo upva uso, e mana e train sa iwaswili, dunga ngamuhelezo e namna ikao ngodjo kantsi uswali eka ngawe harimwa ye train, sha tsika ukusudi ntrendeni filme oharimwa ye train uone, uka utsike mhara. Wazungu wakodoka wahara, wotriya ze miswalaba zaha, wotriya ze miswalaba, ukodona haya. Ye Muislamu ngudjo kaona haya ho swala harimwa train za barindi, ngudjo ona haya za barindi, utsone haya. Mimi tsikantsi, kono ngami harimwa train tsikantsi, tsipva uso, haizo ngudjo ukentsi upva uso uswali, kapvatsi mba tabu, ngamuhoneso mwananyasi, ngamtimizi, nihueleze namna udjo koswali, sha ngamwitimizo dahoni, udunge video yinu, sha tsika utrende niyandise oharimwa e train ili, uone uka, eka ngawe harimwa train, utsiduwaze Mungu, udjo udo swali, swali harimwa e train, pvatsina mba tabu, ye dini iyo fasili. Bismillahi rahmani rahim. Ngarendeleao na umwelezani e namna mndru yako uswali oharimwa ye train, ne namna mndru yako utayamamu, eka mndru hambiwa yatsirumie madji, au mndru hatriya gobo, mathalani, eka utriya gobo omhono, nawe udjwandza utawaze, au hudjwandza uyele janaba, mathalani, au mathalani mndru hafanya opération le shishiyo, au shehitswa, hudjwandza uyele uswali, nawe kutsudjuwa hambilwa utsiloze, e ngodjo kofanyaje, yawo nde masuala mayili nimnikaoni, ikao tsimwandisizani oharimwa ye train, tsika ukusudi nifanye harimwa ye train ili mndru yaone uka Muislamu yatsike mhara na uabudiya Mungu haina mahala. Hauka we kutsudeya mndru, kutsuwa mndru, sha unga ufanyo e dini yahaho, pvatsina mba tabu itsoka uyontsi. Kuna udéranger mndru, ndo tsokantsi usome, kudjambilwa usome haku, sha ngo tsokantsi harimwa shahiri. Haizo, ntswandza nimlatizeni dakika zindji. E ya mwando, nda inu ka ngo kontsi, keli inu, upva uso o mahala udjo upva uso. Reka hupva uso iho e train yendao, reka hupva uso ho dingoni mwe train, o muhimu haini mahala shehiri shahaho, shakantsi, shapva uso, ngotso swali, ukentsi. Allahu ani utiye niyo ka ngo swali, Allahu Akbar, ufunge. Ngotso funga uswali, Allahu Akbar. Haya, eka hwende ngo nyamo ho rukuni, unyame kawaida, ukaze mihono yaho harimwa magunguno kawaida, unyame. Allahu Akbar, unyame, uangaliye pvontsi. Allahu Akbar. Haya, ye sujudi, ngandzao ike hambwani, raha ne ruku. Iyo nde muhimu. Ye muhimu ndo ka, as-sujud akhfadu min ar-ruku. Ye sijida, wakati udjoka usujudi, ngandzo unyame hakuu raha ne ruku. Yende yandza uitanabahi, ika ukantsi harimwa shahiri ngoswali, reka harimwa train, reka harimwa avion, reka harimwa le gari ngoswali, ngandzao ye sujudi unyame hakuu raha ne ruku. Yaani, eke ruku hunyama djau. Yapvo ngandzo sujudi unyame ha djau. Halafu tsi basi, ngandzo o uso, wende usoni mbapvi, raha ne magunguno. Yaani utsinyame djau pvanu djau pvapvo. Sha ngandzo ufanye djau, ngono? Wende usoni mbapvi. Yaani o uso ngandzao wende usoni mbapvi, raha ne magunguno. Ngone mihono yapvo, wikaze magunguno dju. Utsinyame pvanu djau direct, no, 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 utsifanye djau pvanu. Sha ngandzao wende mbapvi djau, unyame mbapvi djau, ngono? O uso wende usoni, ushiliye mbapvi magunguno kelinu, wende usoni mbapvi kelinu, ngono? Wende usoni mbapvi. Halafu e ruku, ike hadju mbapvi, ye sijida unyame hakuu. Hayizo, yende namna udjoka uswali. Baanda yapvo ya tahiyatu nde keli yo uyo ngotsoka ntse namna yo uyo yapvo. Allahu Akbar, ufanye kelinu. Allahu Akbar, unyame kelinu. Udjuhe, sami Allahu liman hamida, uredjeze ngono kelinu, urudi wende ho sijidani. Allahu Akbar, ngotsofanya kelinu wo yo sijidani, ufanye kelinu sijida subhana rabbil, urudi udjuhe mbapvi djau, ngono hau, eka utimize sijida ngondo wadjuhe tsena, Allahu Akbar, urudi tsena ufunge. Yapvo husa huswali. Kuna urate ze swala, e maana e swala, inu ketsubidi mndru yarate, hwambilwa uka, eka ngawe mwade kuna ushinda uhime, ngodjo kantsi uswali. Eka kuna ushinda ukentsi uswali, ngodjo lala. Ngotsodjo lala namna walala ila uswali. Kuna ushinda ulale uswali, ngodjo swali he matso ne roho. Ngoswali he matso ne roho. Eka hwambilwa ngawe mwade makhtut, kuna udjuwa utawaze, ngebidiyo o wandru wahutayamamu. Ngwadjo hutayamamu wewe. Eka kuna udjuwa utayamamu, e namna uliyo, situation iliyo, yapvo yo hambwa ndrini, faqidu taharataini. Yapvo husa kutsina ze tohara zo mbili. Yapvo e daraja uliyo, kutsulinda ukene tohara. Mndru kana tohara, eka nge mnono, ngudjo djuwa yake tohara. Sha eka ze mwaye piya, huzilihaniha. Kuna udjuwa uke tohara, yapvo ngodjo swali pvwatsina tohara. Yo yahambwa faqidu taharataini. Yapvo wakati uwo husa husamihiwa, ila uka lazima uyele, lazima utawaze, hau kawe kutsina solution ya uka tohara tsena. Yapvo yo hambwa faqidu taharataini. Yapvo ngodjo djuwa wakati uswali. Be sho ngo roho mba hindru. Nge roho hawo tsi djindrini, sha madama idje swala ngebidiyo uswali, ye swala ketsina ukari mndru hasamihiwa. Hayizo, be sho wandru ngwanao nkodo, lazima mndru waswali. Hayizo, nde namna pvoko, tsikandza nimwelezeni ha ufupvi ka ngandzao. Ba wendji, ngarifanyo misafara. Pvanu haswa wendji, pvanu mkesha mndru nge Paris bahi. Mndru ngondo hazini, aroha randzi sana, aroha randzi tsidji 10 heures hata, ho mndru tsenda hazini, mndru arudi nguredjei, ngutsondi harimwa métro na train na izo piya. Ngono hau. Hau mndru haroha harimwa RER hata, hudandza uredjei, uhundru ze swala za wandru huzirantsi piya. Na pvo yo hatwari honda waundjiliye, hama mndru undjilo madjuna ntsohole. Yo hatwari, yo danger, hauka ze swala ngizo na wakati wahazo. Hayizo, yapvo tsikandza nimwambiye nuka, mratsifanye bêtise, hauka hotsoroho haho, hata wende pvo la gara, ngorengo lera kamili. Urenge pvo la gara, hundja harimwa train ya sa tsena, urenge lera za sa tsena, yapvo déjà swala zindji ngazihupvirao, ikutsotawaza, eka ngoroho, mkana baraka, kutsotawaza eka ngoroho, ukantsi harimwa métro yaho, wakati ila wakantsi harimwa métro waswali, Allahu Akbar, wafunga. Eka mndru djo ka udéranger, kwatsi mndru djo ka udéranger. We kudja hima, kutsura fidjo, sha ukantsi, Allahu Akbar, ukantsi. Allahu Akbar, uswali calme, harimwa train, watsina uka hurate swala ya wandru, watsina uka hudéranger mndru. Hayizo, pvanu dini inu, Mwenyezi Mungu hakandza rifaciliter, ili, eka ngwandzo wende hazini, ngondo msafara, ngawe hule harimwa msafara wa hule, madama kuna ka udjuwa uswali dahoni, wakati ka udjadja, hudjihundru ho ndziani, swali, hene namna uswali. Hayizo, yo nde ya mwando. E ya pvili, ndo utayamamu, ho tayamamu. Mathalani, eka mwanadamu, ngarondo ra tayamamu, ngono hau. Ho tayamamu ngizo mbili. Eka mathalani mndru, ngapvo baridi nkuu yindji swafi. Mndru ambilwa atsirumie madji, ba ngudjo ka mwade. Hau doktora amba utsirumie madji. E ngodjo ka ufanya. Yapvo eka mathalani she hitswa ndo ulo mwade, hwambilwa utsiloze madji she hitswa. Yapvo ngodjo djo uyele, e mbidi ya mbwani. Eka usa uyele mbidi ya mbwani, yapvo ngodjo hudja utayamamu. Hauka iyo dharura ya doktora yahambia. Ngodjo yele hunu mbwani hunu. Uyele, eka madji ya humu, ngodjo tayamamu. Sha ho tayamamu, ngotriye niya, mathalani eka ukana djanaba, hau ukana règles zihisa, na uhambilwa utsiloze madji, yapvo ngodjo ka utriya niya uka, ngamiyelo djanaba, ngamiyelo règles, hau tayamamu, yaani hau tayamamu, e niya ndiyo, itayamamu. Ayo ngodjo ka utayamamu, dja mdjo ka honesa pva, hau tayamamu. Hau mathalani, wambilwa kapvatsi madji, ngwandzo utayamamu, hau ngwandzo uswali, wambilwa utsirumie madji, ngodjo tayamamu. Hayizo mbe ndo amba utayamamu, ngodjo utriye tayamamu ya utawaza, ngodjo djo fanya utayamamu ya uyele. Hauka ngapvo sahaba wadamwa Ammar ibn Yasir, wakati waka baridi swafi, na baridi indji masihu. Halafu wandru wambilwa watsirumie madji, hauka ika danger. Halafu wandru wambilwa watayamamu. Halafu yeye, Hatsoenda harenge kafu. Harenge le kafu, hafanya hama mndru. Harenge kafu, hafanya hama mndru utawazo. Hatsorenga kafu dje, hadjidjaza wo uso ne mihono na hindrini. Mtrume hamwona mba ashe tsi djau. Mnyezi Mungu hadzubisa ze aya, hakaheleze namna ya utayamamu. Ayuze, ungozo tayamamu dje, utayamamu ndaini, ngotsorenga mba kafu. Mba kafu. Eka kapvatsi kafu djindji, mba ngapva, tsi mpaka hari udongo, no ngapva dongo amba mpaka kafu la dongo, la, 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 haina kafu. Omuhimu kafu, ngonao, ntsorenga mba kafu, ngonao, ye ardhi yo tohara, Mtrume hamba, ju'ilat liyal ardu masjidan tahura, Mtrume hamba ke ardhi yo tohara, ngonao, ayizo ngotsorenga mba kafu, halafu ureme mihono, ngotsoreme mihono, ta, omuhimu nia, uka ngofanyo, omuhimu uka mtayamamu, ureme mihono mili djao, eka usereme mihono mili, ngosekuo le kafu. Le kafu litsibaki mihononi, pvanu kutsurenga kafu udjidjazo uso, no? Ngotsorema le kafu, kome djau le kafu, eka usa urema, ngofanyo djau, hulatsa le kafu, eka usa ulatsa le kafu, ngopvaho wo uso kelinu, emaya, emadjandzo mayili ngopvaho uso, urudi tsena upvahe mihono. Halafu ye farudhi, ndapva ndjau. Ye farudhi nda inu. Inu différence no udhu. Wo udhu, Mnyezi Mungu hamba ila al-marafiq, ngandzo iwaswili hunu, harimwa hundja, o udhu. O udhu ngandzo iwaswili hundja, o udhu. O udhu ngandzo iwaswili hunu, ngufundja, o udhu, iwaswili hunu. Sha ye, o udhu nda hundja, wona utsambia ka o udhu ngandzo iwaswili hata hunu, o udhu. Sha ye ho tayamamu, o muhimu ye farudhi nda pvanu basi, nda pvanu basi. Ndapva farudhi, nda pvanu basi. Ngotsoba hama ndjau, pvandjau, nda pvandjau. Nde farudhi. Mnyezi Mungu hamba, wa aidikum minhu, nda pvandjau. Sha ye sunna. Oharimwa madhhabi Shafi, ngandzo uwaswilishe mhono kamili. Ye madhhabi Shafi, ngandzo mndru awaswilishe mhono kamili. Hayizo, eka ngo tayamamu, ngotsobaha o uso kelinu, urudi upvaho mhono, hata hundja, ufanya. O mhono hama mndru tawazo, sha ndo mhono. Ye madhhabi Shafi, upvaho mhono kamili, kapvatsi ta ide ndjema, ide ndjema. Sha ye farudhi, ye farudhi, nde pvandjau, nde pvandjau, nde pvandjau na pvanu. Yambo aidikum minhu, inde Kur'ani nde hamba aidikum minhu, aidikum minhu nde pvandjau. Hayizo ngotsobaha pvandjau na pvandjau. Sha eka ngwandzo utimizie sunna, ngotsofanya hata hundjau. Hayizo, yapvo ngotsofanya nkado mbili basi. Eze madhhabi dje, ye mndru areme nkado ndzima, ngodjo djo ureme nkado ndzima, ngodjo djo ureme nkado mbili. Ye madhhabi ye rukuru mia hakuwo wendji, wandru rema nkado mbili. Ngotsorema mhono, nkado ndzima djau, ufanya djau, upvaha uso, urudi ureme ya pvili tsena, ufanya djau, upvahe mihono. Iyo ndiyo wendji wako urumia. Sha yo ukiri tsena, mndru hareme nkado ndzima basi. Yo ukiri, ureme mhono, harumwa le kafu, nkado ndzima ufanya djau, upvaha o uso, urudi upvahe mihono, nkado ndzima itosho. Yo ukiri, nkado ndzima ureme, utowe le gapva, upvahe o uso, upvahe na pvanu, na pvanu apvo itosho. Hayizo, yapvo mndru atsamba kaka, katsudja swali, ba hambilwa atsirumie madji la, ngodjo utayamamu. Hata be sha mina djanaba, naam, ngodjo uyele, ha nia ya utayamamu, sha ngodjo yele mbidi la, udjo udjua, baanda pvo ile utsudjoka udjue, madji ya humu, utayamamu, ngo tayamamu, mba kafu ureme djau, usekue le kafu le ndzalo, upvahe o uso, ne mihono. Yo mili, apvo sa hunga we tahara, ngodjo djua uswali. Hayizo wananyasi, tsikandza nimwelezeni ye nukta inu uka ngiyo très important, ili mwanadamu yatsirate, uka hari kana udjua swali, hayina namna lazima mndru ya swali, hayizo Waislamu ngamziyo yapvo, inshallah taala sa tsi waswili Marseille, ngamdjo redjeyi Paris, e jeudi, inshallah taala, ye jeudi ngamdjo redjeyi Paris, hauka ngamdjo kandza nihutubu, ye djumwa oharimwa msihiri wa Montfermeil. Mdjo kandza nihutubu e djumwa harimwa omsihiri wa Montfermeil, inshallah taala. Baanda yapvo e dimanche, le 4, e dimanche nidjao, ndo muhadhara mhuu, ikao ngarandzao rende razunguwe owandru, ribalie ze famille, no wana wende wakentsi, wapvauso ho kibla, nihime ho dingoni, niwazunguwe, Mngu yawatowe ze husuda ne matso mayi, Mngu yawanike maesha mema, ye ulo harimwa tabu, ye ulo na wana wadjuha wandja shonga, Mnyezi Mngu awaredjeze ze akili, ye ulo na wana walo dahoni, yadje yazunguwe, yabalo wana, Mngu yawahifadhwi na fikira mbi, hayizo hata mpaka ndapvo bwananyasi. Ngaridjo kandza rizie, o muhadhara wa Marseille, tsimwambiani ukana ngamdjo mwambiani, o usiku ze ntsu zinu, eka nde le 11 novembre, au nde le 1er novembre, ngamdjo mwambiani, inshallah taala. Ne ze darasa, haswa nde kisa ya Mtrume Musa, ye seri ya Mtrume Musa, ngamdjo andisa ze ntsu zinu, hauka e programme ika imenyeha ye mashini, ya umonte ze video, sha pvasa inu ngarilelekezao o usiku wa leo, inshallah taala. Hata mpaka ndapvo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.